Liangx ndoih liuz ndorpc, ndorpc daaih ndau aengx juix nyei oc, daaih za'gengh za'naaic njangx dorh nyei mbiaauc fiev buoz ninh mborqv. Wuov ndau ngaengc gau, mborqv liuz gengh mun gau loh, nzuonx daaih daaih naaic mun dienv duqv. Muonz bueix jienv zorqv ndie nyanc, maaiz ndie nyanc ndongc haaix mv taux mbeix sin. Gau bueix, taux coux mienh nyiemv loh mun gau, nyiemv gau, la'kuqv njormh mingh laaix, ziouc buatc dauh mienh la'hungx jienv daaih. Dongh naaic, ninh ndau wuov, Auv, meih naaic yaac yie naaic nyiemv laeh, meih yaac mv lorz meih sieqv laeh. Aav, mangc liuz mbuo mv gaamv naaic daaih ninh gengh muotv huaav maah. Naaic gaax nyei naaic, heuc yie naaic haaix dauh sieqv. Meih nyei sieqv faam ni? Naaic gorngv youc buatc ninh mbuo muotv nyei mingh, yietc daaih za'naaic nyie, nyie daaih liuz, dingc hnoi, mv baac yie daaih mv gorngv bun ninh muangx, mv gorngv bun faam muangx. Liuz hmuangx deix yie ziouc baac daaih heuc ninh mbuo teix daux gaux nduov i hmuangv, teix daux gaux gaax yie gengh haih mun kouv haic. Ninh mbuo teix daux gaux liuz, dinh ndorm mv jaax, cong-cong naaic hnangv nor, baeng duqv deix aqv. Ninh ziouc aengx maaiz ndie daaih nyanc, nyanc liuz se haiz ganh nyungc. Heuc ninh mbuo teix daux gaux biaa muonz, ninh lungh hnoi yaac daux gaux yie. Liuz za'gengh faam ninh ziouc mbuox yie, Maa, maa, se dangh taux วันอาทิตย์ wuov mingh zoux leiz-baaix caux jienv mingh aqv. Mingh se heuc ninh mbuo daux gaux weic mienh gox mienh wuov, heuc yie caux jienv mingh. Gengh mingh buo norm อาทิตย์ ninh ziouc haiz mbuo muangx duqv hiuv, gengh haiz longx deix. Liuz aeqv, yie mingh yietc hlaax i hlaax nyieqc ninh cingx daaih zipv Ziouv. Mv baac yie mbuox ziangx ninh, mbuox ziangx faam. Ninh gorngv, Naaic gaax nyungc meih taux haaix muonz? Yie gorngv, Deix taux วันศุกร์ muonz aqv. Ninh jatv yie, Gaax nyungc maa meih hiuv duqv วันศุกร์ naaic longx. Meih gengh วันศุกร์ nor, yie buatc mienh camv nyei, yie naaiv yie yaac mv gaengh baac. Ninh ziouc njiec, ninh gaax, Maa, hnoi meih gorngv hnyouv waac, yie gorngv yie jangx nyei nor, buatc mienh camv haic. Ni, meih ganh maaih jienv biauv ni, jienv bieqc, maengx feix norm horngh aqv mbuo. Ziouc gengh caux jienv ninh, ninh dorh jienv wuov, jienv Ziouv liuz, aengx zoux buo norm leiz-baaix. Ninh maaih camv dauh nyei jiex wuom leiz naaic. Ninh mbuo dauh mbuo yie dangh mv deix jiex liuz nor, gorqv lauh deix daaih maaih mienh naaic se meih caux jienv ninh mv mingh dangh meih ganh ndoqc. O, daaih yie juov hlaax naaic gengh sei jiex ndoqv naaic, wuom daaih nzanc siqv ngoi yangh nyei jauv yaac ndorngh daaih com taux naaiv nzengc. Yie gorngv ninh laengz zingh gau, daaih gengh Ziouv dorh jienv yie, norm zeiz naaiv yie horpc mv ndorpc njangx. Wuov deix fun-nyaam naaic da'ken nzoih yie jiex huaav mingh liuz, jiex liuz wuom jiex daaih nzuonx daaih faaux weiv, weiv, uv, yie mv hiuv duqv jauv nzaic ndorngh, zeiz naaiv yie mv dorh maa mingh naaic, kouv haic, hoic waac haic. Faaux gorngv mv baac laengz zingh naaic maaih Tin-Hungh tengx jienv ninh nyei lorqc, ninh zungv mv ndorpc ninh. Jiex naaic, wuov wuom naaic gengh piomv dangh za'naaic taux yie naaiv daaih oc, gu'nguaaic ndorn. Weiv naaic zoux yie mv hingh nyei. Baav nangc hingh nyei. Mv baac wuov nyungc daux gaux liuz jiex liuz wuom nyei leiz buoz longx nzengc aqv. Longx aqv, ih zanc naaic buoz naaiv longx aqv. Liuz naaiv zaux naaiv, zaux naaiv, naaiv wuov zanc orqc, benx juangv daaih mbuo mv gaengh sienx Ziouv wuov liuz, baqv ndie, baqv ndie, baqv i sin juangv ndie liuz, ziouc nqa'haav sin baqv liuz ninh ziouc umx mun daaih benx ndau la'naaiv mbu'ndongx nyei. Ih zanc naaiv daaih yietv mun naaiv mbuo daaih zuqc daux gaux, daux gaux Ziouv tengx, ninh hnangv jaax ganh nyungc dien. Ih zanc naaiv daaih nyanc jienv ndie, janx daaih gorngv heuc mv dongh ndaangc naaic buo senv ndie, zuqc nyanc daaih baqv zuqc wuov jaa. Mbuo yietv mingh lauh deix mingh zoux gong haiz nzuonx daaih naaic, yaac haiz naaic mun mun wuov, hnangv deix lorz ndie nyanc, nyanc liuz daaih haiz ganh nyungc.